Pakai pai. Pakai pai. Pakai hi. Thong mong e. Ahi din, kei le, kan sum jia nge. Pakai pen, tuni kho. Gel pha lou, ahilou le. Ngaito pha lou le, tuni kho te ho, Pathen a. Chule, tabang kin ho, kum thei ko jong, spend den kin ho, ka pen. First Samuel bung 12, bung 7 chang 12 a chun hitin asei. I koma hi Pakai in eikithopi u ahi, ati. Pathen in eikithopi nau, lama hitin kho he. Mang thei ham ham, chule, insung mite, chule, kum chom chom a ingai ho, ho jal a tin kho he. Mang thei thei jal uvin. Ho jal in Pathen ka thangvah in, chule, tuni pa, eingai le, eikhohsah, hung khom ho jouse, ngailut salam ken bol e. Amasapen in, tuni pa, kin thim pa hi pan keu. Reverend Doctor S. Chongloi, ama jal in Pathen ka thangvah in, ama sung kipa thu sei. Tuni nikho hin sei ding tampi ka nei. Kum get Bible kahin sim, kahin sim na sunga hi sei ding hileng. Abon a sei ding hileng. Tuni nikho ka la ding ahin. Atamjo hi tuni nikho hin vahchoi la thum ka lheng in. Tuin amasapen in, tina in amasapen in ban ban a hi. Ka la dei chu la hi ka ha ngai behseh poi. Ka la dei bang bang um in. Hiche hi. Nikhat le, nikho khat le, ka lolhin nikho le, sah ding, ni eisah peh tia, kan kut ding, tuni nikho in sah doh thei ding in, aban ban in, amasapen in la khat ban sa thei ding le. Hiche hi atamjo a, la hung kisa ho ahin, hiche hi Pathen chunga kipa thu ka sei na, ni tan tin. Hichan a, insung genthei thei jong le, eingailou a, eikhohsah chule. Hichan in, thu thei hi, Pathen bana, ka nu ka pa ahin, chule. Ka insung mite ho jouse, ka u te dol ahin, chule ka nao te dol ahin. Ka mo te ho ahin. Insung khat jong le, amaho in. Ngatan, ahilou le. Neilou bou kinei jong le, Amaho in phunselna, ahilou le phunnoina tam lou hile. Hiti chun, ahithei dan dan in, eichom uvin, kakichom uvin. Lunglengna tamtah ana kitoh in. Ajongle, Pathen in eipuidoh in, hinkho in. Tabang kihou e, kibol doh thei hile. Adeh teh in, insung mite chunga kipa thu kasei in. Insung mite seh louvin, eingailu, eiphoto, ahilouleh eikhosah tampi aumin. Ikilhepna sanga Pathen in eipuina hi, tampi kum 8 sung Bible thu simna hi kadongin. Kahet phah lou lou, golphai in, loiphai in, eisempeh in Pathen in. Kache phah lou ding mun ho, Pathen jal in kache. Kalhun lou ding mun in, Pathen jal in, Pathen in eilhunsah in. Kasei jouse hi, kaven hile, hinkho chana eipuipa Pathen hi jal in, avel vel Pathen in thangvah kape. Bible kahin sim dan chomcha kasei nom in. 2015 kum in Delhi kaum lai in, KWS Delhi Youth ho lamkai in, camp hung kibol in, chakona hi, keima athah bena Bible joina hi, keima chakona hi, 2015 a hi, Delhi a kona hi, hung kipan hi, Kerala kan jon in. Tunin koi in, um thei jongle, ahin, KWS Delhi hi, chule America Prayer Cell chunga kipa thu kasei. Hiti chun, hiti chun, abanin, detail kahin sim lai in, insung hahsa, akiti le, seisei jong chu, ahung nal poi, kipatdoh thei ding hen, phone kama, kaumna uva, pakam thang, kaloi loi, khohsah nei ten, sum le pai hi, bank ho kisan, ho kisan hi, eichoh peh u, ti chun, abul a hin pat peh u, amaten hi, tunin, an hon um poi, um hon hijongle, amaten chun, kipa thu kasei, chule, ajo langa, tin thu in sei, kihou na ka be pa, ka be, amaho chunga kipa thu kasei, amaho in, asum le pai tamtah, ama sei koi in, ama chule achanu choi ho hin, hiti chun phat tina ein support khat hi jal uvin, ama chunga kipa thu kasei. Chule kaloipa BHMD kahin sim khompi Linjagin, kilom tin, Insal ha lama kon hin tuhin, KWS, kan kulama, Seplina pastor in pangin, ama jong kilom le, tuhin ko hin. Loi khat hin chun, atampi ahin, eikithopi in. Hahsatna kibang jongle, boina kibang jongle, eikithopi ding khat ahin, kei na, akikol pha, khat jal in ama chunga kipa thu kasei. Chule tuni nikho hin, kipa thu sei ding hile, tamtah aumin. KWS, Ernakulam ahin, ETF, Kochi ahin, chule City Church, Nilom Vela isi ahin, NCLC Independent Church ahin, amaho, chule Tuibong ECA Church ahin, amaho hi atamjo eikithopi, chule eingaijam jing, eijal uva chu. Mi tampi aum le in, min pha thei, loipa Ngamin ahin, chule Ngamin sa dinga ahin, chule Reverend Hemsei Touthang, loipa ahin. Tuni nikho hin, eikithopi jouse kamin pha thei poi. Kamin pha lou jouse jong, nachung cheh uva kipa thu kasei, nangho jal a, nangho in, 100, 200, ahilou 1000, 2000, ahipoi, ahilou le, tilkhouna a, neipan jal uva hi, tuni nikho hi, hitabang kin gon bol thei jal uvin, nangho chunga jong avel vel kipa thu kasei, Pathen in, ale tamtah in, Pathen thu, thu. Tuni nikho hin, program te ho, gon ding kiti, ding lai hin, sum le pai hahsat den, lunggel bang hithei poi hinla, hilai muna, insung tuna, insung mite ho, kikhom in hile, insung mite in, vohchal, tuh nga khat, eiho ding ahi, tuh nga khat in, ahung pang tin ahile, tuni nikho hi, in ho hi, kibol hi ham ham hin, chule, chom chom in, sum le pai hin, ahilou anchang hin, mi tampi ahin, keiho a kona sum le pai tampi sem lou ding u, hiti chun amaho, kan lan jal a hi tuni nikho, keiho hi, kibol hi hin. Chule, sila leng jong, hilai muna, insung mite hi, pan ho jouse, ho jouse, chung cheh uva kipa thu kasei. Bible kajil sunga hin, hahsatna tamtah akitoh in. Iloi le pai in phat ong anei pon jongle, akisetna ding phat jong phat ong ana kinei thei pon, hahsat jeng. Hiti chun work scholarship akidel in, ahilou le, Phat chom chom insung kapai, insung hahsa, insung na umlou le chun, insung a kona hi. Gasei ve leng, MD, MPhil kasim ding ahi, in a kona hi, kache ding ahi, bhara ding gam neilou. Khat in, igin, igel pha lou, khat in ein gon te. Kum 8 sung Bible kasim in, kasimna sunga hin, khatvei cha koi cha koma nei kithopi kahi tapoi. Hinla, Pathen koma kakap in, Pathen in. Pathen in eijumso ngai poi. Insunga kona, nu le pa hahsat het le chun. Insung mite bang thum dang le, phachom lou ding ahi kati. Kei chun. Insung mite sangin. Pathen koma hin tao le. Pathen in kithopi nante tia chun. Kan kalson, kan kalson ahi. Pathen in, MTh kachaisan in, eijumso ngai poi, eijumso poi. Hiche kahahsat genthei ho chu, tia ding le, kal ding kan in. Hichun, hahsa katin, genthei jong le, lekha bel hahsa ti kasim a le, nikhat le, result ho bia, insung te, Kipa sa ding ahi ti chu, keima le keima, kikhom khat ahi. Pathen jal in, BTh kasim in, proficiency award kamu in, chule best hostel kamu in, MD kasim in jong, Greek a, language a, award kamu in, chule, proficiency award kamu in, Pathen in, so jouse, keima kona, hetna chihna jal ahipoi, Pathen in, eipeh na, hetna chihna ho jal a, Isol jal a hi, isan chu hung thei thei. Loi le pai, aching thei, ei sanga secular langa, sang tah tah, them tah tah, tam tah um in, hinlang le amaho sangin, Pathen in, ei dong sangin, Isol jouse, Pathen in eipeh na ahi. Tuni nikho hin, kasei nom tam tah um in, eiho phat le, insung mite jong, aban ban a hung tong ding nalai ve. Amaho hin, kei kasei lou hon, ahin sei diu ahi. Ajo a, pa thu kahin sei la, Dile, Tongjoy, ama hin, BTh ahi, MD kasim, ahin sei ahi, ama hin, vaihomna eini pe, ama jal jong, kakipah in, ama jal jong, Pathen kathangvah in. Phone neocha cha seipeh ding kanom in. Amasapen pen in pa, kin kin pa eipanpi diu. Pathen kasapu, Reverend Doctor S. Chongloi ama khat le hung doh pen pen ma in. Insung mite in, kon kan kon no. Hiche phone hi. Abanin, ka bag, ka tu den, mang. Chule, tuni pa, Tongjoy jong khat le ama hung ding pen te, ama. Kon sama pakam thante ang ko, ang ko, on le, kita tin. Tuni pa hi, kasei bangin, pe ding, sei ding, alosah ding tampi um in, sorry, sei bol le lang le, thamin, ang sa ba le hi. Pe nom kinei tam in, inei go to ko in, ati lo ko in. Tua, ang kito hi. Amaho bol bang bang, alo le, amaho in, eipanpi bang bang a, nangho eipanpi, chin hin le jong le, amaho hi, tuni pa hi, la, pe thei, sun hi, sun. Kasei hi, alo le, kasei hi, tampi hung de hi, lang mun do hi. lunggel a, ahile kibol tampi, sot a comment hung bol thei jong le, lang hung ding dol hen, sei ding, ahile bol ho jouse, hung mang dam te, hichun. Phat kalah sunga kasei thei, kasei lou, ngaidam te, kasei lou na, kamal Pathen in, kasei dam te.